Hey guys, haini hai lamsogo nokno kaisa vlog ni fresh new video. Norok to thanai vlog o nugui mankha na, watwi ni bagwi no chwng short film khaimang khaimang no stop ma khailaikha. Hinkhe tini next day, tei waisa tini bomtwi nw tabuk to sal kaham haino wng tongo. Tobo chwng chaitoknai, dakti dakti pairi de mano watwi wai sini. Tobo miyani time o watwi wanani sombhabona tongo ta. Hinkhe amo se swkang, 4ta ni swkang chwng video tini paira nangnai. Hinkhe er pore jodi no current rok thangkha khe edit da khaimano maya amo problem. Tabuk jodi no watwi wakha ta. Hinkhe bahai wngno nailaikena, hinkhe Bishal bo phai tongo. Lila no bo tabuk podo nahanai, hinkhe Hamari no naha nangano. Yang Podo Kumar Noatia, thaichuk bongoroni. Dal no charna bagwi ta haibani. Lila ni sim charna ni, ha? Lila ni sim charna. Ei, nono short film bat kher sinai kono le. Lila no short film da, nang an charna nang le. Ha? Baji? Nono charna ja. Lila ni sina hari tabuk, bo nasing dong ha. Bro. Ayang go. Nirpani. Bike be. Bike bai than. Finally, tabuk jotono sokpaijak. Tabuk start khailai sini ta. Guys, finally pack up wngkha. Nor naising de short film khaini khikrok bo mai bo mai. Sitar la mai bari. Dai la joto di sitara. Neri ta di himbo. Bapri, yang bolok kana phungjagwi ko. Bolok kari thangma bo phunuknai. Tei kok dino. Sorry. Bori rikhe. Oro. Fan bai. Video pai tabuk Lila songo tuna phaijak. Hamari hingka khe ngo mumu pai thango Khumulwngo tabuk Dukmali bazar o ta. Tabuk Lila no tunui nai nogo thangsinai. So guys, tabuk finally nogo sokpaijak, Lila songo tunui nai. Tabuk ani samung hwnkhe tabuk edit ni samung choliwnai tabuk. Hwnkhe bui to jotono painai jar jar samung bai jotono nogo thangbaikha, baksano tunui rwbaikha. Tabuk ani khe tabuk sai edit suru wngsinai. Tabuk 7:30 tamjotwi wngwi tongo. Guys, tabukno edit painai rendering o rwjak. Hwnkhe tabuk horni 10ta tamkha. Hwnkhe phungni simi je khailaimani ta short film khailaimani, khailaimang khailaimang tabuk horni 10ta jorao se tabuk samung paio. Hwnkhe tabuk iko omo rendering paikha hwnkhe bono off khainai ang thusinai ta. Hwnkhe ang norok o jaga bo buji mankha na kaisa kaisa short film khaitini bwswk mehnat nang. Hwnkhe omo ni sai swkang teibo script wansukmani rok sapta 15 din, 10 din, omo hai rok bo nango. Amo wansukma rok la ang bahai khe phunukmana bahai diba. Hwnkhe je saka saka ni je phunukma mani omo phunuk kha tai ko. Finally guys, next day, tabuk short film video ta upload khainani thangwi tongo. Nogo network maya bwla amogwi. Bora upload khai nongno phunukgani. Iko sorok kinaro khe upload khaio ta. Swkang puila upload khaigrana. Guys, finally video upload wng paikha. Hwnkhe publish bo khairikha. Hwnkhe norok o vlog jephuru nai tongo, aphuru hwnkhe norok o je new video amo nugui se paikha na je short film ta. Emne dotino upload wngkha, tamo hwnmale ta phungni time bwla hwnkhe net rok, mane server kaham ta amoni bagwi dotino upload wngkha. Hwnkhe nogo hwnkhe aswk network maya, oro hwnkhe motamuti mano ta, full no mano ta, amoni bagwi oro khe sob somoi ang phainai upload khai phai tei ko. Hwnkhe tini khe saichung wngkha, phung aisi siri khe bachanai kwrwi kha amoni bagwi ta. Hwnkhe tabuk mai khoi marwng tongkha, hwnkhe nogo thangwi mai chasinai. Guys, finally beer box sokpaijak. Hwnkhe khulugwi naikhe. Omo simi se omo bari tai kun maya o bisingo. Guys, mo omo wngkha beer box do. Norok to YouTube rogo nukkhana quality aswk kaham ya. O beer box wngkha omo hai do. Oro tabuk, oro tabuk iko oro tongo ta. O jaga o mobile dawi khe, mobile dawi khe, omono hai khe, hai khe rwi khe, omo hai khe naijaknai do. Hai khe oro video naijaknai ta. Bini hinwi no video tongo ta. Mane umtwi jemon kirima sinsa horror omo hai rok, hwnkhe dragon rok, omo hai kwbangma game hai rok ta. Hwnkhe o je chwng je ma kaya kho omo hai rok, o tabuk tamo sanai, o Disneyland rogo saka twi khe hai khe phaimani o je kaka wi nai phaimani tei kirima sinsa omo hai rok oro nai mano. Hwnkhe bini bagwi YouTube o bini hinwi alada video tongo ta. Hwnkhe amono tini try khainai, ani bo first time no kha khai norok bo waisa phano omtwi rok try khainai khuna hinwi. Hwnkhe tini ang nono saono try khai bomo hai. Nwng swkang thubui nai di, erpore ang thubui nai. Omo iko mo. Omo. Tamo ma, ma. Oro thangwi ni phutalo bwsa. Nwng thangwi ni berai tongmani yo. Bwrwi bujikha? Biyang berai tongwi kho. Biyang berai tongwi kho. Thik da kha? Nunu khane? Basa di oro. Basa di. Basa di. Yang yang rok nai di, nai di. Ma tam phai. Yang rok nai di guri oi. Bomo haino. Ma. Tama hakar bising hajak khe nuksa. Nai tong di, yang yang nai di, oni jaga rogo. Hakar rogo beng tam phai to. Yang kina rogo nai di. Ma. Ma, kiriwo. Kiriya ta ta, kiriya. Ayang mang dugui to hate. Ayang do phai to. Iko bwsa bising nugui to. Guys, imo khe horror film, horror rijak do. Bom tik nai gina. Yang nai di, yang rogo. Kirok tokha. Mama. Tamo. Nai di. Ang mokol kholobwi tongo. Oh ma, mokol se kholobwi. Bahai cha? Ang nukya. Ha? Ang nukya. Mokol se kholop tongo. Tang nai try khainai. Oh, soi soi haino tong, soi soi haino ekdom pura. Thwi rok se kwlaijak bwlasa. Oh, himi thakak. Oh. Ui. Kwthwi se bwlasa kwthwi. Hing himi thang kale bomting no hano. Hei! Hei, ta tang de kiri chokha. Tang de. Pura twi tang de, ukuluk twi haki yang nai tongmani do. Hingke o room o hake habwi phaio. Mane ang o kota hake, mane ang hake naisingmani. Hingke o ayang o, o jang thupjak abo hake choli khata yang o. Hingke phasa naisingma se wahano bwsa se. Phai se ma, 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 ma.